Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? De gearkomste. Wat wiene de kabouters juster lilk, hè? Se praten en rôpen drok trochinoar. Koest der net in soad fan ferstean. Stilte, stilte. No graach wer ien foar ien it wurd. Oars slút ik dizze fergadering. Ropt Ulbe streng. Wy moatte stake! Ropt in kabouter dan. Ja, stake, stake. Wy hâlde dermei op. Litte harren rotsoai sels mar oprûmje. Stake, sis ik jim. Stake, dat dogge we. Stake, dat sis ik jim. Stake, stake. Wieke giet fuort. It wurdt har fierstente mâl, dizze lilke mantsjes te roppen en te razen. Goh, seit se by harsels. Goh, as, as, as se hun wurk lizze litte, wat, wat soe der dan, dan barre? Miskien moat ik dat ris oan Bear, Bear Boeloe freegje? Dêr hast him al, de dikke bear. Hé, Janny, ik leau dat Wieke dêr yn 'e fierte rint. Wieke hat him ek sjoen, leau 'k. Oh, leuk, dêr rinne we even hinne. Miauw, och ja, sa giet soks hè. Sjochst wol, Janny, se fynt my ek de leukste. Wat ik ek bin fansels. Miauw, moatst him hearre. Miauw. Mar dan fertelt Wieke fan de kabouters en wat se seine oer de smoargens en oer de staking fan harren wurk. No, en, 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 en doe rôpen al dy mantsjes dat se neat mear dwaan woene. Se, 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 se kappe dermei. Se, se, se litte it oan ús oer. Miauw, dat is freeslik. Freeslik is dat! Men hat gjin idee wat dizze kabouters, elven en feeën allegear dogge. Miauw. Seit Janny ferbjustere. Uh, no, mar, mar uh, sa slim kin it net wêze, ommers. Wat docht sa'n lyts mantsje no eins allegear? Eamelt Bear Boeloe fertwivele. Ik, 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 ik wit it net, Bear Boeloe. Se, se, se woene hawwe dat, dat ik it jimme allegear fertelle soe. Mar, mar, mar ik wit ek net wat de gefolgen wêze sille. Goh. Miauw, nee, hielendal wis binne wy nea. Mar ik sis dy, de kabouters, feeën en elven dogge, ja, dogge hast alles. Miauw. Bear Boeloe moat der oer neitinke. Eh, no, eh, no, ik gean earst mar efkes nei Sipke. Ik bedoel, ik moat der earst ris goed oer neitinke. Snapst wol, bedoel ik. En hy rint op hûs oan. Tsja, wat soe Sipke hjirop sizze? Moarn mar wer sjen. En foarearst lekker sliepe.